Sir, tini press meet khlaimani, tini bo karone press meet ma khlaikha? O, sarik kaham jotono, media takhuk bukhuk, tai tini chwng Bidhan Sabha election paima pore obo hai songothon kuno dino chwng achuk yakho. Tini nije sangathanik meeting, block, district, YTF, TWF, Surmani joto songothon no twi chwng achuk laikha. Swkango 12 tarik ekta state level high power committee phainai. Abo twiwi chwng kisa decision nalaikha. Chwng thangnai 12 tariko protikta songothono chwng 12 jon khlai chwng bumung rilaikha. Kok khai chwng Surma Bidhan Sabha o taklai jitiliya, hai phano chini Surmani borok bibhinno songothono chwng asa khaio agami din chwng changa khe bachanai, ebong aboni bagwi chwng hari khaino chwng usrokya, chini songothon taibo raknai, chwng chini decision nakha joto songothon no twiwi, ar agami din taibo chwng fail khaibo chini utsaho komiya. Swkango tamo wngnai wngya abo high level no decision nanai, chwng 12 tarikhe final, 12 tarikni pore chwng chini sangathanik taisa kwtal babe chwng chengnai ebong agami din chwng Surmano chini jago twi phina bagwi chwng chesta nalai tongo. Acha sir, tei kaisa kok khai, thangnai salo je social media o je viral wngma je block president Tushar Kanti Debbarma je Tipra Motha yakarwi je BJP ni joining khlaimani abo tamni bagwi thangna abo? O, abo kaham no swngmung. Tushar Kanti Debbarma abo chini Surma block president tongmani. Bo salsa salnwi swkang bo bini resignation letter rikha. Chini state president no rikha. Chini bidhayok Animesh sir no bo rikha, ano bo rikha. Bo thangkha bini personal matter abo. Abo twi chwng kisa samaiya. Hingkhe bo thangkha, bo bisoi thangkha, abo bo chwng swngya. Bini personal matter, borongso amne song video jora tongthai, somoi tongthai, bono swngna wngthung, ani request. Abo ki Tipra Mothani ki norokni 46 Surmani ki effect ni phaisingna thangno je bo kaisa president wngwi norokni o je dopha hinwi samung khai tongmani bo yakarwi thangmani ba? Naidi, political o sotru mitru kuno kwrwi. Bo phaikha chwng bai thangkha, aboni twi effect wngya. Karon Tushar wngkha chini block president, bo se chwng thangkha. Kintu tongkho bole chwng oro 16,000 voter ni above bisi tongo chwng Tipra Motha. He, chini ST voter. Chwng tongkho, purano tongkho. Bo se chwng thangkha bini matter bo. Aboni twi chwng kuno effect wngya. Bo ki dol twlangwi norokni bisingtwi busuk bo hai khe bo thangkha, saichung ki thangkha abo hai? Bo chwng khnakha dol twlangnai twlangya abo to ang buji sukya, kintu joining khaikha chwng YouTube o mankha ba news o mankha bo saichung. Abono tabuk kalwi eba khe o bwskango tam yapri seno? Chwng asa khaio, mane tabuk Tushar Kanti je block president tongmani, bini slai active borok chwng collection khaikha tini. Bono chwng agami din chwng niyok khainai ebong bini bumung proposal rinai chwng sakao. Hingkhe asa khe chwng active, bini slai active mannai ebong Surma taklaini slai agamio chwng vote mannai, notoba chwng dokhol khainai. Abo hai se chwng process nai. Sir ni sinimung kisa ri. Ani sinimung ang Surma Bidhan Sabha ni Tipra Motha High Level Committee Chairman.